Ibu pernah bilang, nasibmu memang berbeda dengan mereka, tapi ibu yakin kamu pasti lebih kuat dari mereka. Setiap orang memiliki jalan hidupnya sendiri, dengan tantangan dan rintangan yang unik. Meskipun mungkin tampak sulit dan tidak adil, percayalah bahwa setiap kesulitan yang kamu hadapi adalah kesempatan untuk menjadi lebih kuat dan lebih bijaksana. Ibu yakin bahwa kekuatanmu akan membawa kamu melewati segala rintangan dan mencapai kebahagiaan yang sejati. Teruslah berjuang, karena ibu percaya pada kekuatanmu. Ibu